Ki, makan jo Ki. Ini gue bawain nasi, walaupun cuma pakai garam sama cabe, penting lu bisa makan, keisi perut lu. Kok jadi sakit begini? Maafin mah ya, malam gua paksa-paksa lu ngojek. Biar dapet duit, abisnya nggak dari mana lagi Juki. Gue sedih banget ini. Makan cuma bisa pakai garam. Bangun Ki, bangun. Bangun Ki. Gua jadi sakit gini, ya Allah, kasihan anak gua. Ki, bangun Ki. Makan Ki, mau gua suapin. Ya, rasanya kalau kita dunia udah. Dimakan ya. Ya, Ya Allah. Makan, Ki. Ya. Makan nih, jangan lupa. Ya. Biar keisi perut lu ya. Coba Juki makan. Awas kamu. Aslinya. Berarti lu ke dapur dulu. Terus melangkah, melangkah terus. Gimana sih anak-anak jam segini pada kagak ada, padahal masih pagi udah ada anak-anak. Bete gue di rumah mulu, sebulan di rumah orang ngapa-ngapain, corona orang kelar-kelar, bete. Dengan gue mesti main petokan aja dah, ya kan? Gue ajak si Juki aja kali ya, biar seru. Kalau sama dia mah main petokannya seru. Iya bener, gue ajak si Juki aja dah. Iya, oke. Petok, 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 Juki. Assalamualaikum, Juki. Jalan lo, dari kemarin ganggu gua aja lo, Ton. Juki, main yuk. Kita bikin petokan. Iya. Pintunya sih dibuka tuh. Gerbangnya juga, gua langsung masuk aja dah. Assalamualaikum. Juki. Wah, dia tiduran tuh. Apa sih nih bocah nih? Nggak biasanya, biasa juga jam segini ngojek dia. Yuk, main yuk. Bikin petokan. Yuk, kita nyari cicak buat dagang non, pancingan di empang yuk. Masuk aja dah. Lama. Iya lo. Pakai koyok segala lo. Biar ngapa coba lu? Nggak biasanya lu. Jok. Ki. Kita bikin petokan, Jok. Bocah ngapa ya? Bokap aja dah. 1, 2, 3, 4, 5. Oh no. Bangun. Lu ngapa lo? Pipi lu begitu. Hah? Gua ngapain? Gua mau mamer potongan baru gua sih. Sakit mah, gua. Ya sakit, kita main-main petokan aja dulu yuk. Petokan apa? Petokan dulu masa kecil kita. Ya Allah. Gua sebenarnya gua nggak banget gua. Udah ntar juga sembuh. Yang penting kita main petokan dulu. Ntar gua yang bikinin dah. Gua yang manjatin tuh pohon bambu. Gara-gara semalam gua. Ah, lu Gojek. Semalam juga Hujan-hujanan, nganternya nyak. Iya. Iya, di kehujanan basah. Minta peluk. Bukan main. Iya, gua kagak enak, gua peluk aja dah. Gua yang sambet. Ya Allah tuh. Iya. Udah gitu, dia nggak mau lepas lagi. Iya. Sampai kulitnya ngingkut. Iya. Iya, dia mau lihat nih kulitnya nih nempel sekarang. Kerupuk kulit jadinya. Parah, mah, bener udah. Ya udah, ntar yuk main aja dulu yuk. Hah? Apaan tuh? Ini gini. Asyik. Asyik. Kamu Sahida. Jadi ya. Ntar ya, di luar dulu. Bangun dulu dah, bangun, bangun. Duduk, duduk, duduk. Nih, duduk. Mat, mat. Duduk, ya, duduk dulu dah, duduk dulu dah. Beneran nih. Beneran, udah. Ya. Jam bangun dah. Nih, nih. Nih, gini. Nih, tuh. Baru seneng dah dia dah. Kita main ketok apa, tok. Begitu ya. Ini berapa? Itu 10.000. Lu amat duit. 10.000. Nasibnya sama bener sama lu kayaknya. 10.000 nolnya kehujanan, jadi begitu luntur atuh nolnya. Ih, itu dah. Ini mau ngambil peletokan di mana? Sono, mat, pohon bambu Bambu banyak, nggak ada yang kenain. Daripada bocah-bocah sini ya. Orang Lumayan pada amat nih. ngapa-ngapain. Lumayan nih buat nambah-nambahin. Iya, Nyari jodoh Ya di Allah. aplikasi ketan. ketan. Iya, ketanan itu tuh aplikasi ketanan. Iya, ketan bukan yang serem tuh. Hah? Malam-malam suka gentayangan. Itu setan, Mat. Setan. Lu berjanda aja. Berjanda, berjanda enak. Hah? Iya, berjanda. Lu gua gambar lu. Jadi yang gua mau Ah, ya, kita ketemu ya. Udah berapa-berapa dulu. Ya udah, gue tunggu depan ya. Aku pindahin kali ya. Ya udah lu begitu aja, Ya juga udah sama aja. Itu kurangnya awas lu ya. Udah, Udah belum? ke depan keon. Ya aku nggak tahu nih. Sini nih Juk nih, tempatnya nih cakep nih, pohon bambunya banyak. Sini kan, Mat? Iya, lihat dong tuh pohon bambunya pada gondrong-gondrong. Iya sih, kayak siapa yang gondrong? Hah? Jamet. Astagfirullah. Lo, pelan-pelan dong lo kalau begitu, ngakak lo, kagak enakin banget. Lu lo ngapa-ngapa. Eh, gua gak merinding, Mat. Merinding lu belum mandi, sakit mah mandi aja. Lu tahu aja gua belum mandi, Mat. Iya. Ya udah bantu gua cariin pohon bambu yang mana yang bagus. Perasaan gua gak enak, Mat. Perasaan lu, perasaan mulu mainannya kayak pembantu baru lo. Iya, bener. Lu ngapa, Juk? Oh. Juk, lu ngapa? Temen gua begini sakit-sakit begini lu. Orang mah sakit lemes gitu, ini lu seger banget rumahnya. Karena sorangan tadi ya. Kenaon sorangan ka dieu. Sorangan di dia namanya teh. Kurang apa-apa. Jangan ganggu sini. Enggak gue sini ngapa? Saya lagi enak-enak pacaran di sini. Oh, no. Orang lo sama gue doang berdua. Oh, gak pacaran sama lo. Pergi sana. Oh, pergi enggak. Mau bikin totokan ini. Petokan. Mau ngapa sih, Juk? Nggak usah main petok-petokan sini. Nggak usah bikin bambu sini. Apa? Gue seneng main totokan. Habis hanya anak-anak nggak ada yang mau main. Yang gue main dewek. Bambunya mau dipakai buat bikin kompor, buat masak. Masak pakai bambu, pakai sumbu. Sumbu. Iya. Salah. Sumbu itu kalau nggak salah. Sumbu, jangan lari. Sumbu. Setan bohong, itu mah tunggu. Oh, tunggu. Udah buru lah. Udah lah. Lu tolongin gue nih. Bau nih badan orang nih. Belum mandi. Lagi. Lu tolongin gue kayaknya tuh punya ilmu tuh. Setan bloon juga Pedangnya lu. tuh, sihirnya tuh. Orang lagi sakit, kagak Udah tolongin gue cepat, gue nggak tahan ini baunya banget, bau banget. Udah keluar ya, ya keluar ya, keluar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tempel. Nah, kan pedes juga nih pedang. Nggak sia-sia gue naroknya. Oke. Mat, gue bilang Mat. Heeh. Ah, iya, udah. Maaf ya, ampun, ya ampun, numpang nyepotokan doang ya. Lu sih lu, segala ngakak lu, kagak ngenakin banget. Iya, maaf Mat, udah Mat, iya. Ya, makanya jangan gitu lagi ya. Iya, udah cari dah. Gue juga sebenarnya ngeri. Ya udah, cari. Yang mana nih pohon bambunya? Yuk. Pohon bambu mana Cuk nih? Yang cakep yuk. Tunggu. Kuping lu adonan ini mulu kayak pancong, Mat. Kayak pancong. Iya. Udah, 2003. 2003. Laba-laba. Laba-laba bisa setengah mateng juga enak. Astagfirullahaladzim. Allah, maaf. Lu duduk aja dah. Udah, buru Duduk aja, Mat. Yuk, gua ambil yang ono aja ya. Cakep nih ini kayaknya. Ini kan tuh. Tuh, ada lapasnya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dapat, Mat. Gatel, Juk. Gatel ya? Iya. Lu mandi dulu. Diam. Gua garuk-garuk dulu. Wah, gila lu, Mas. Debus. Lagi masih lah bagian tumpul. Butik kuping lo. Kuping, Mat. lo. Hidung. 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 Bisa gak, Mat? Orang mah begini emang bikinnya. Oh gitu ya? Iya. Nah, lo bikin kan yang udah jadi tuh. Bilangin. Cakep, Mat. Iyalah, cakep lah. Buset. Gua udah pernah dagang di SD. Loh, SD mana? Di SD sono, Madrasah Ibtidaiyah. Tahun berapa itu? Sekarang mah ora ada Madrasah Ibtidaiyah. 1901 tuh, Mat. 001. Nggak 007 sekalian. Ini sama pelotokan juga, Mat. Iya. Jadi suling, Mat. Nggak bunyi, Mat. Hah? Nggak bunyi. Nggak bunyi. Liatin, Mat. Nggak bunyi. Pakai suara ini dong, perut. Nah, ninjuk nih. Wah, cakep, Mat. Nggak kencengin dikit ya. Bikin bapak, Mat. Bikin dua aja dulu buat kita. Kita isengin si Bang Jalu. Oh iya tuh, bener tuh. Si hidung ongol-ongol. Iya. Bener tuh. Wah, Bener pakai nih. Apa, Mat ya? Pinter juga lo, Mat. Iyalah. Tapi lo ntar jadi temen gue ya. Gue ngeri kan sama lo. Lo kan punya ini lo. Ilmu totokan. Oh, jangan oke dah, Mat dah. Udah ya, Dah, cabut ya. Ini Ya, cabut sampahnya dah. ini. Sampahnya Mat, tergomelin lo menunggunya Kita nih. harus Maaf, Be. Kita harus menjaga kebersihan. Benar. Kebersihan sebagian dari apa? Mukmin iman, Mukmin. iman. Iman mana? Imam Mahdi. Ya, takbir. Nah, Allahu Akbar. Maaf ya. Assalamualaikum. Maaf ya. Makasih ya. Pohon bambunya nih ya. Makasih. Sepi amat. Juke masih Mamat kemana ya? Ngumpet apa? Nggak ada. Jok. Mamat. Sepi amat ya? Ini enak amat keripik. Ainin banana, keripik pisang. Nikmat. Dari mana nih ya? Kenyang gua. Apa lapar? Kita main taman aja, Jok. Mantep, Mat. Iyalah, punya gua apa lagi nih lubangnya. Lu bisa banget bikinnya, Mat. Jago banget. Kata gua jago dulu bikinnya di Madrasah Ibtidaiyah. Wah, itu mah tahun berapa, Mat? ah? 007. Saras dong. Yuk itu masih Mamat. Berduaan mulu. Udah kayak biji daleman sempak. Aduh, gua tomprok juga lu, Juki sama Mamat. Cik, main juga gue. Wah, Juki, Mamat. Lu dari mana sih lu? Cepot, Kak. Aduh, gua bentar. Galak amat sih. Abang lu Lu dari apa-apaan mana sih, sih? Juk, Mat? Dateng-dateng ngagetin aja dari Gua belakang nyariin lu ke rumah pada ngeledotin. kagak ada. Ini gua sama Juki tuh habis dari pohon bambu Main bikin apaan? pelotokan ini. Nah, Gua terus mau gua mana? pelotokan. Lu mau ikutan, Bang? Mau lah gua. Lu Itu lah kan lu kayak zaman-zaman kayak anak tahun muda 86. aja, Bang. Hah? Ya gua minta dong. Ya udah nih, nih. Apa emang? Udah nih. Ini buat gua ya. Oh, iya. Eh, Yuk, kita gua main punya sono. Ini tadi habis beli dari warung Bu Ainun. Apaan tuh? Bu Ainun. Nih, Bu iya. Ainun, apa itu? Ah, ini mah Keripik kerupuk pisang. kain. Oh, Keripik keripik pisang ain. Nih. Iya. Wah, mah enak, Bang Jalu. Nih, coba dah. Mana? Gue coba. Apaan? Gua juga mau lah. dong. Pisang kain. Mah Nih. enak itu keripik pisang Ih, emang. gua lagi. Ah, itu mah. Ini aja nih. Ayo, Bang, ini ah. Sekalian. Apaan? Udah. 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 Udah ikut, mana? Kita ke taman. Siap. Kita perang-perangan. Dan inian. Iya, pertokan dong. Masih main sabun lagi. Udah. Rame lu berdua lu. Dah. Masih nggak ada obatnya nih. Eh, obat. Ah, Apaan? Ah, ayo. ayo. Ini kayak peduga, ini kayak inian pedugan ya? Hah? Kayak gini nih, potongan peduk, Bang. Apaan sih? Sebelum kita main perang-perangan ganti baju dulu, Bang. Gua ah. Iya benar di baju. Iya. Nah, Lu mau mana, Mat? mandi. Hujan. Wah, Serah lu. Iya, Mau mana? Mau ngapain? Ganti baju aja, Bang. Ganti baju, Bang. gua Biar inget enak. dong. Waduh. Udah, ganti aja. Udah. Gua bantu ya, ganti Udah. baju ya. Ah, Bentar ya. Yuk, tunggu taman ya. Siap. A few moments later. Juki mana, Bang ya? Emang nggak bareng tadi sama lu? Kagak, Bang. Gua duluan kan tadi. Duluan. Bukannya Iya. tadi pulangnya bareng. Ini Patokan udah ada isinya belum? Udah, Bang. Belum. Tuh. Hah? Ayo, udah gue siapin Udah. Semuanya. Udah siapin, coba. Iya. Oh iya. Iya kan? Mampet kan? Mampet. Iya, tuh tinggal peletok gue udah nembak gitu, Bang. Iya. Masalahnya ini si Juki lama banget. Iya, emang tadi ke rumahnya dia lagi sakit sih katanya. Tahu sakit apaan tuh, pakai dikasih Salonpas ini koyo-koyo. Nggak jelas ya. Gue ditungguin aja, Bang, ya. Tungguin aja dah. Lama banget. Banget si Juki ya. Itu lama banget. Juk, Juk, aduh. Nyamuk benua. Hey, Sampai duluan ya, Boy. Wih, Bang Jalan. Ngapain Juk pakai? Lu ngapain tuh? Pakai kaos kaki segala. Mana sendal maknya lu pakai lagi, kayak bener lu. Itu kaos kaki apa? Topo. Udah diem aja dah. Topo juga lu, Bang. Nah, lo. Itu sih barang belang sebelah gitu. Dia mau PA, orangnya sakit. Orang-orang merah putih, ini putih hitam. Badan orang putih. Biar nggak dikit nyumak. Iya, emang, Bang, nyamuk. Iya, banyak nyumak di sini, Bang. Iya, ini gara-gara Juki nih. Nah, itu. Aduh, becek lagi. Wah, lu lama lu, Juk, lu. Lu nyamukin mulu sini sama Bang Jalu itu. Udah, gua buka kaos kaki gua dah. Gua pikir kering, Bang. Ya udah gini, Bang. Lu di sono, Bang, ya. Juki, Juk, lu sono aja, Mana? Juk, ah. Mana? Lu jauh-jauh udah sono dah. Lu Mana? berduaan deketan sama Bang Jalu juga nggak apa-apa. Yang penting lu dewe. Oh, oke. Eh, enggak. Dewe kan. Bentar, bentar. Ye. Lu ngomong apaan, Mat? Ah, gua yang budak. Dia bisa gue. Dah, dan Ya. iya aja. Kita perang. Kita mulai. 1 2 3. Pakai enak nih. Pada mau kemana nih? Cere, cere. Cere. Wah, dia ngumpet di mana nih? Buset. Cepet banget hilangnya bocah-bocah ya. Kalau ketemu awas gue bolongin tuh kalinya tuh atuh. Hah, dia kagak tahu. Gue juara 1 tingkat kelurahan. Lihat lo Bang Jalu lo, gue potokin pala lo ntar. Gue bikin lo bang hidung lo jadi 3. Iya dah bener. Habis, tuh orang risih banget, so jagoan. Bener dah. Si Juki mana juga nih? Juki nih, ora kelihatan. Sakit-sakit, sok-sokan mau ikutan main totokan. Emang sih gua nyuruh. Cuman biarin aja, biar dia sembuh. Awas lu, Jok, lu. Pindah tempat lokasi. Mana itu? Si Bang Jalu sama si Juki. Ada. Lihat nih, bolongin palenya. Ntar gue cari peluru dulu. Peluru gua kagak ada. Nah, gitu. Ya. Ih, nggak kena. Muka gue, Mat. Emang enak lu, Mat. Nah, lu. Nah, lihat si Juki, masih Juki. Lu tuh. Peluru si bekas si Mamat. Dia kan hebat. Tingkat kelurahan katanya sih. Bentar ya. Juk. Awas lu, Juk. Aduh, sialan nih. Aduh, sialan siapa nih? Gua rasa si Mamat tuh liat ini. Liatin lu, Mat. Aduh, sakit banget lagi. Sialan malah bang. Sini lihat tadi deh. Mana tadi tuh? Mulut bulu. Mana nih? Sengsara mulu. Aduh. Coba lihat. Aduh. Mana itu peluru lu? Gua beres lu. Mana itu? Nah. Iya nih pelurunya nih. Rasain lo. Rasain lo, Mat. Makan nih. Picek-picek lo. Sialan, sakit banget gua. Kena kali ya? Kena kali ya? Cepet lagi ya. Nah, si Juki ngapain tuh lari ke sini? Hah? Juk. Sialan tuh si Mamat. Kenapa? Nggak tahu kucing merah tuh. Yang mana sih? Yang kiri Ini apa yang kanan? sebelah kiri. Yang kiri. Kanan mah Kok sampai bintitan begitu? Di kanan. Yang kanan. Ini mata tempel di hidung makanya. Itu. Ayo. Kita sergap Mamat aja dulu. Siap. Udah sana dah. Ayo. Seru gue. Syukurin lu Juk lu. Mata lu diselepet kan, dipeletok tuh masih Bang Jalu. Mak keren deh, gue senang dah gue. Juki matanya yang bintitan lagi yang kena dah. Masih. Lu rasa lu kan lu. Ngapain? Sini. Bukan sono aja lu. Lu beli banget ini. Apaan? OTG amat lu Lu jadi ngapain orang. nyalain gua? Kalau bukan gua. Padahal siapa lagi bukan lu? Lah, si Bang Jalu no, ya Bang ya. Oh. Oh iya, Mat. Apaan lu Bang lu? Sialan lu Bang lu. Nah di sini, Juk. Juk. Siapa di sih? sini. Bener. Keren Iya. Sialan. Emang karbitan.